kikome. Lok eno. Lok eno kikome. Awocci depends. Wo, wo. So dano myero oket cwinygi o. Dano ka pe guneno maber i anyim, dano obedo ki peko madwong pien gin mo ma omyero kilub calo cik acoli pa wan acoli dano wigi owil kwede weng ento cik acoli tye ka lweny i caa-ni i kom dano. Cik acoli i caa-ni tye ka lweny i kom dano ento dano pe tye ka nene. Ka ma myero dano odwok iye koko togi dong pe kitye ka yenyo kwer ento tye obuto i kom cik acoli. Ineno be? Ka ineno amito wacci ni lur bwoc bwoc pa co bedo lalur pa laco co kome dwong ma inongo nyimgi peke nyimgi peke ni nongo pe tiyo mono bwoc kome romo cing co weng. Ka onongo aneno ka ma dano ocokke mapol aye waco ka ngat onge tye maber kor oil cinge malo. Dano pe obiyilo cinge. Nyo ka giilo ci dong giilo wek pien ni gingeyo nongo koni prufe pe obibedo tye. Peko pa dano ma kombeddi tye i dog ot mapol ata, i dog tic weng inongo co tye ki goro me bedo co. Lur. Aya mon bene lok pa lok pa nywal Bed peke. Pol pa jo okene ka gikwanyo ikwanyo dako icito kwede i ot nongo cungo, nongo cungo, nongo cungo, nywal pe. Tyen lok tye i lok me tekwaro pe kilubo. Itye ka nene? Ber tutwal in ma itye nenowa ki nino ma tye ni i Lakwed TV. An kacel ki ladit acel ma tye ki ngec i kit me tekwaro i Lakwed TV man dit Ouma Richard Okalo Mac. Onongo watye ka nyamo lok ma dong pire tek loyo ducu pien ineno lok ka nywal ka eni giwaci ngo ma gengo nywal kong en mukene nongo dong tye con wan dong watye ka boko ne wun dong wubino dong nongo bute make wa pe dok iye pe bed ki lworo mo keken so wan watye kun nongo tye ni wamito wanen kong ngo ma gengo nywal ki dong Ka ce inen dong gwoko nyo in pe itye ka nywal i kit me tekwaro i Acholi, kiyubo nining en nywal eno ma nongo in pe in nongo gwok koni nongo kicako tic ki nying me in lalur ki mukene nga? En dong ka in ibedo lalur, meno dong eno ki bene lur, lur ma in pe inywal keni Talo inno weko dong kicako kelo nying ni Oger, ma eni Oger, ma eni leb Acholi tye ma gin gibedo ka lwongo ki kwede jo-ni, Nyero okelo Ogeke, Ogek te lokke ni kor onongo onywal, Nyeri okelo akworone mo, akworo-ni nongo dano ma pud ngo tye fresh aya nyeri okelo dul yene mo nyeri onongo dul yene mo Eni leb alany do. Ki wek jal okelo dul yene moni pien ni dul yen-ni nongo gin ma dong nene i wang dano ni ni ikwanyo akwanya ki bot lawoti muweko ineno ci ki wek nyeri onongo dul yene mo. Oger dano ma onywal ento kikwanyo ki i ot pa minne. Akworo a nyeri okelo akworone mo en te lokke ni onongo gire mukworo kwo dong okelo mono pud nyako ento leb nga kiwaco okelo akworo gin kadi pe lwokke gire mege. Ber tutwal wun ma wutye ka nenowa. Aneno omera Jimmy Komakec ma en tye i Russia tye ka waco ni good afternoon everyone. Jal wapwoyo matek. Wapwoyo matek In itye omera. nining? Watye. Tin ladit Ouma Richard Okalema tye ka mito konyo in ma itye woko kenyo wek nongo ka ce inen peko mogo tye ka mo Olo to i kit me tekwaro bene yone nongo tye. Lok ada. Ya, so en ki ngec ma en tye kwede tye ni wabinyamo madwong dok madwong dok matut. Wabidonyo wa ka neno kit ma nongo timme kwede. Ok, wan watye neno man director ki dong CEO me dul ma kilwongo ni Revtech. Revtech eni man lutino ma gitye ka neno lok me technology gikel wek okel lok me dongo lobo i yung kumalo me Uganda kakany. En bene tye ka lubowa ni rit kakany. Ci an amiti an apwo in tutwal ma en owaco ni en ebinenowa maber dok bene olo to imiti iluk wa iniang bene ngo ma watye ka lokone ki nino ma tye-ni. So apwoyo matek Loc Jerry pi lukowa pol kare ki dong yelle bene macalo dano matidi ma tye ka neno ni lok me dongo lobo bene obino i kumalo me Uganda kakany. Wan wapwoyo matek. Wapwoyo. Waneno lok mere tye ka bino madwong ata kaka eni ma koni ca mo wabiloko iye. Now, ladit Richard Ouma okalo mac. Kombeddi-li eni-ni, Wan wangeyo ni i but piny madwong ata, dano tye ka koko koko matek tutwal, koko me nywal kor. Tye mukene ma nongo ma naka yang dong ocako ki temone. Labongo lwongo nying, atye ki dano ma an angeyo kobedo dong tye mwaka 50 ki wiye, ma gwok ka inen Rubanga bene otiyo me aura i kwone, ci cokke bibedo dong wa i 60. Man mego. Ento ma waloko ni gino mo pe, oyelle, otemo ka eni, otemo ka ca, otemo ka ca, otemo kwe. Ci koni ka ce gwok inen Lokki mo obedo ka rwatte ma lukke ki pwony ma loko ni in ibikato iye, ci an abedo ka mone amoka ki i kom lokka kutimme i kom ngatti. Ento ngatti ca otemo ma naka nywal, otemo kwer, otemo kwer, otemo kwer, otemo kwer, bene kibedo ka miyo itgi tam mogo mapat ki eni keken. I but piny madwong ata, dano tye ka koko. Inongo mukene keny mukene tye ka ket pien iwinyo aa ngat eni pe tye gine in lalur ki dong leb mogo me caro ma leb me caro me aconya malit ma nongo kitiyo kwede paco iwinyo itye ka pongo mere coron wa dong nono. Leb eno ni dano tiyo kwede. Eyo. Ci man dong pingo kong Ngo kong kikome ma dong weko dano pe nywal-li kong? Gin ma weko dano pe nywal. Ineno, acol yang con, pwony tye ma kipwonyo ki wang oo wek dano onge gin ma timme i anyim marac. Gin ma anyim en te lokke ni kare ma in idongo-ni, Gin ma obingolo wii ka nyim en aye gin ma in ibedo ka cakone i ngeyi-ni, ci cito ngolo wio ka nyim, ci in dong inongo ocungo ka nyim ci iwaco wu, ngo ma ocako timme? Nongo angec dong pe dokke, in dong icoro kadi i okuto dong icito kwede acita. En aye kelo ni ngati dong nywal ko, nywal dong nongo pe. Nongo Nywal gin ma gengo nywal pol. Me acel, kaka kacel acel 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 tye ki kit cik ma meggi ma omyero guloki. Ento wan Acholi me kombeddi-ni pe wamito luko cikwa-ni. En aye oweko kombeddi wa oo kombeddi dong i kome ni gwang wai wuu. Blockage dong eh, road block. Ento nongo pe ki ki tikitiki mo me kato. Ento io dong i road block. Tikitiki pe. Peke. In dong icito gang aco, iweko tikitiki odongo gang. Jami ma gang ca olubo kori ca nongo dong tye boti. Nywal dong pe. In pe iwinyo pwony ma yang ludito pwonyo. Pe iwinyo lok arac ma ka otimme i kwoni, ka otimme i kwoni, ka otimme i kwoni, gengo nywal. In pe iwinyo. Onyo bene kece nongo lunyodini bene pe owinyo. Lunyodo winyo, en oweko iwacci myero lanyodo pa min nyako, lanyodo pa nyako ma dako opwony nyare tukeno. Ineno, mege anyira, kit ma wan odongo kwede, i caa me wang oo, cik me wang oo pire tek. Ladit nongo ineno ni tye ka longe ki lwok ki ngo gi in latin awobi dong imoko maco. Aa ladit dong kelo totokke bedo kenyo. Wun lutino awobe weng lok man ni kong ilwongo alwonga ni pe. Lutino awobe weng ngat man bino ci obedo, ngat man bino ci obedo. Ka dong gibedo weng eh ladit dong cako ni eh an tino atye ki lok botwu kit man. Aa wan yang nyo gin onyo kuman. Onyo gin eni tye kit man kit man, ladit loko nongo lutino olingi tik i wang oo. Imato lok calo ito kita nongo ka kiketo gin mo i wang nak, ito mato wanga nongo oloko kom gin ca weng odwogo col. En aye wan omato lok kumeno. Eweko bene tye ineno aloko tekwaro ni. Amato lok ma he. Ento ka apeny kong, pien ni ingeyo pwony i wang tino bene ayelene moni tye. I cawa okene nongo iwinyo nongo kitye ka duro lok adura i wii, in ibedo ki lakodi feeling moni enoni, inongo iweco gwoko nyo inongo iweco kitye ka balo cani ki tuko ki nga gi. Ineno, yang macon Gum maber i caa me cona kipoko bedo i dyeceng keken, pe kicono dyewor. Ento kit ma an abedo ka wot kwede i distrik mapapat, ka icito i Pokwac, cona gidok kicono dyewor. Ka icito i Lango, kicono conagi dyeceng, ento ka inongo dako, inyamo kadi wa i lum, mono me ka lengi. Ineno? Ka icito bot bot ojong dok ireto areta. Eh, ka imito nyako myero inen ni ilwenyo kwede ret tek ireto pinye tu migi dong tu jalo kome wa aa. Ma nyo myero dong inong kome. En bene dong myero. Aa dong pe tye yelle. Ka ireto ni tap en dong lakodi jemo mo dong Jemo bedo dong pe. pe jami weng tye Dong myero inong kome. Eh. Okay. Meno i district kit abedo ka wot kwede anongo ni district papat pi wan Acholi. Muweko awaco ni Acholi pe tye ka lubo mwa, dok Acholi pe abicayogi, ento amito waco ki lutino me kom kare-ni ni apwod bot Rwot, wadoko cen ka ma ludito wadoko cen. Kit ma Lubanga ocweyowa, kit ma Lubanga oketowa, onongo Lubanga ongeyo, Lubanga omiyo gin mutimme i tekwaro ni kitim gin-ni gin-ni. Nongo Lubanga ngeyo. Ka awaco apeny, nyo awac lok acel, ni i dog ot acwiny weng, anga ma ka obuyango dyel muneko dyel cako yango dyel ki tung ngeye, tye i dyekal anga? Tye? Pe. Aa, an amito apeny kong, kadi mo okol, kong gugam. I dyekal pa Acholi weng wun ma wutye ni, i dyekal angagi ma kicako, do ineno kicako yango dyel ki dingeye? Ee, dingeye ka kikwanyo larne dwoko iye. Ngati mo kong ogam lok-ki. Ka onongo ni dyel pe kiyango ki tung kungeye, oweko cik gangwu pingo? Wan weng watye ka lubo kit ma yam kwarowa yango ki dyel kore-ni. En aye kit ma wan bene watye ka yango. Ma kite kinyuto kwede. In in idongo ingeyo kite, ingeyo ni dyel kiyango. Angeyo ni dyel kiyango. Kiyango, ingeyo kwe. Angeyo ki bot ludito. En aye ladit-ti, in in ineno kit ma en yango kwede, kit ma cako kwede. En bene oneno bot wonne, en bene oneno bot wonne, en bene oneno bot wonne. Ee, ento ka ni in icak in ma pe ineno, in ingeyo ni dyel kiyango nining? Eh? Oweko caro lok pa Acholi waco ni dyel pe kicako yango ki tung kungeye, wan weng ongeyo. Kicako yango dyel ki tung iye kite kicoyo kede ka weko laa wok cal dyel maber dok dok cen ka wek kikwo. Bebedo pyen maber ma ka Maber. Ci ka oyaro ayara malac. Apora bot kiwaco ni oneko apwoyo ento wan wawinyo eni calo ododo pe watiyo kede. Ni apora bot oneko apwoyo ka giwaco apwoyo ni oto pingo? Apwoyo oto pi poro gin onyo onongo pe mege. Ee, calo labol acel ma amito waco. Apwoyo ocito ka lim mere nyelu. Ci nyelu wa ya apwoyo wek ko aci yeny dek iri. Nyelu ocito odonyo mere i bye. Omoko mweno opong iye ka nyelu okato kede woko. Aya. Nyelu mo opokke okato kwede woko, nyelu ocako coro, ocako cwalo compression moni tye i nyelu kunu ocako coro ngweno woko libwum, libwum, libwum. Ee, min nyelu oyubo ngweno liweng apwoyo ocamo. Aya, apwoyo be doki owacci pe, an ka nyelu obino abidonyo gire, abidonyo i bye wek acimok ngwen be wek kingo, ki ki gine abin angoki. Ee, pien ineno min nyelu gin ma en otimo, ca ma nyelu odugu, kikwanyo doo madit kigoyo ki dye nyelu tum, ngwen kato ki iye woo, kigoyo ki dye nyelu tum, ngwen kato woo. Ee, apwoyo neno ni oo bye kare ka idonyo iye, in ikati nongo ngwen dong tye pong ii ma inongo i kunu. Ee, apwoyo ocito okwanyo kare ni larem obino ocito odonyo i bye. Aya, apwoyo bene pe onongo ngwen i bye, apwoyo odugo. Apwoyo ni edugo, apwoyo obuto piny. Ma dong lareme tye, minne myero ogoye. Wek ngo? Ngwen. Ka idonyo i bye ikati, nongo ngwen dong tye i ii. Apwoyo tamo man ba. En kita wan komiti watye i apora bot wa ludito, awobe, wa anyira, wa mege, Kombeddi gitye i apora bot. An myero abed calo mono. An myero abed calo anga? Iringo culli ni iweko ki nga? In ngat ma yang icol, iringo culli ni iweko ki nga? Ka Lubanga aye oketo rangi eno-ni, in myero iring iwek ki nga? Iweko oko ni an dong atye muno, wan dong watye i kwo mayot. Co oweko dyel pe kicako yango ki tung kungeye, kicako kita yang kwaro ocako nyuto ne ni kicoyo wange ki kany. Oweko wan pud otye oluko wa kadi icito ka neko lee kuca inongo kiyango en ki idyere ni ma nyutte pud gitye ka lubo diro pa ladit ca. Oweko tekwaro bene tye ocunge i dyekal liking pien in myero in inge ni in aye tekwaro. Ka giwaco tekwaro ci giwaco anga? Tekwarone kono ocung tye kwe? Tekwaro aye in. Ineno? Iwinyo leb acwali moni oi? Tekwarone. Te tekwarone te lokke ni ngo? Ka ma gin moni ocakke ki iye. Kiwaco tekwaro pa joni. Eh, ki piny in icungo komedi kit an acungi we. Eh, ma nyuto ka ma in icungo iye ni Tekwaru ocakke ka ma in icung iye-ni, ka oyito obino i wii. Ka dong wii pe tiyo, iwaci mono tekwarogi jone obange obange. So ineno ka ma tekwarogi, tekwarone kor tye kwede, ka giwaco tekwaro, meno tekwarogi, tekwaro tye kwede, en ocungo i wi lobo, lobo ka ma kwarone ocakke ki iye. So in bene icung iye, kiti dong tye ka nen kenyo, kit gangu dong tye ka nen kenyo, kono odongo maber, kono odongo marac, kiloko ni tekwarowu. Tekwarowu pe kineno ki woko ku ka ma in dong icung iye gibicako neno kumi o malo. Eh, so oweko apwoyo omera apwoyo doo kenyo bam. Bam apwoyo onongo pe kanye, ywayo ngwec bam oweko welo gang. Ci gibwoce apora bot oneko apwoyo, iringo welo gang. Odo odoko lito ne, pe kanye. Ento nyelu en tye ki compression mo ma ywayo jami cito donyo iye. Ento apwoyo pe timo eno. Ento apwoyo tam mere dong gine mere tek de in icito kunu dong time mere dong kene. Eh, time. Ci ki macikke Kibolo mere i kom twon gweno en dano bedo kwedgi gang. Twon gweno apwoyo bino ka limo twon gweno kitedo dek. Twon gweno odolo tyene. Ko icak neno ni ineno we twon gweno cung nongo tyene tye kuman. Odolo maber i yece ba. Ci twon gweno ah twon gweno pye ki tyene acel cuc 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 obwolo apwoyo wai jal in amari matek neno angolo tyena tung cel aye maa otiti Ci onongo gin gucamo dek ngo man dong an Eh ringo do jal ringo do eh apwoyo odolo tyene o gin twon gweno odolo tyene o owacci ineno tyena tung eni en aye an angolo maa otiti ni neno bwolo mere remo. Apwoyo dong nino ma twon gweno ociko ni en bene cito ka lim. Twon gweno odolo tyene ni pyel i cok, i cok cito ka donyo i gang ajoli. Apwoyo bene ni en dong kite calo twon gweno oneko ongono tyene iyere ni en bene binguno tyene ki twon gweno. Oo i caa me pala dong ma angol tyena tung eni wek ated ki larema. Kun twon gweno otimo ryeko ba, twon gweno wa tin. Nen twon gweno ca keken ka ocung i dyekal, dolo tyene pe nen, nongo ocungo mot ki tyene acel keken. En kit obwolo ka poyo. Ci tekki ki min apwoyo keto mere pala i emo apwoyo kany apwoyo tugi dange ma kwoko boyo apwoyo. Lit pa pala. Ci oweko kiwaco ki jami giporo ki nya apwoyo pien apwoyo tic ki wiye yot. Ineno? Tic ki wiye apwoyo yot. Apwoyo ka iwacci ineno we gin onyo kiti kiti apwoyo buyeyo. Ineno we gin onyo kiti kiti pe kong neno matut calo bur. Eh, rom aroma ki calo wan Acholi. Neno matut calo bur dongo. Waweko dongo wa i dyekal kaca. Teng dyekal. Pien ni lok me tekwarowa tye ka dongo cen. Cok cok wan dong ocayo wa myelwa bene. Acol dong cayo wa myelgi. Cito i kin piny, larakraka pe. Amito wacci Mister, an onongo atye ki, atye ki lok me tekwaro mo ma atye kwede i tep bota. Ci by kec kom, tep aca tye ka ka mo otyer manok. Akoko akoka lok ca. Agwoko gwok mo. Otyer nining? Otyer ka ka mo manonok ma tep aca ka onongo kirwako i kompiuta ka mo ka woto jami me iye we. Ee, jami me tekwaro atye kwede muromo. Myero kong wanen kong pien ni tep mogo ginga ki nini. Rudi madongo wa i kare pa Rwot Acana wan. Eh, atye kwede. Ok. Eni, eni myero wanen kong kit me fixing yo nge lacen. Eh, Yes. now, nywal. Wan Acholi cik ma min nyako pwonyo ki nyako i ot waco ni me acel ka inongo cwari laremi pe iye ki but kidi i lum. Ok. Ma eni matek adada. Eh, pe iye ki but kidi i lum. But i lum tek ki ibuto ki buto kidi i lum tap won loc obiwacci miyo in icul loc. Ineno we? Won loc i caa-ni tye. Mo koko yat, koko i lum anyanya. En, en lum anyanya-ni. Eh, won loc eno-ni en aye jo muto ma dong gilako i lum ata-ni, en aye won loc. Okay. Cik acwali tye, tek ki kibuto kidi i lum pap. In ibicito igonyo dyel, ka gibicito gitumo iye tum, gin jo oto ca gibimato remo enoni ka kigonyi wek inywal. Tekke kibuto kidi i lum nya acoli nywal peke, tekke ibuto ki i lum. Ma en enoni acoli bene onongo ka nywal ocungo kicako bedo ki gong cwiny i komi, in pe idongo nyako makwiri pien ni Ka idongo nyako ma kwiri, nywali en ma peke ni in gibedo anywari i lum. Ma nyuto ni won loc pe obibino ka pidi cene. Pe pido cene. Ento bikwanyo dog. Iwaco ai in ceng ca onongo mitte ki i rumma, gin eni tin peke. Kong kong bedo bota ki kok akoka. In dong nino ca romo tap nywal pe. Nino ca romo pap. Ca okene won loc ca kwanyo wa cakki. Cak be bedo pe, cak rano, ci iwinyo giwaco ni in lagweno kulu. Nongo icung calo laco nongo cako matir kite, ci dano ngeyo ni ngadi eni jok tye i kome, nyo ngadi aye tye i kom ngadi dong okelo wiye. Ineno rwenyo cako ki i kore. Ineno en won dong tyen dong okelo wiye en cene dong oromo. Ineno? Nino ma kitimo gin ca-ni ma in pud iyako ma gin-ni, en bedo mot waca i kori. Ci dong laco ma tin dong tum-mi dong cakke i kome-ni bedo lakec kom, in dong icito iyeyo mere, ngat ca ceng ca onongo mitte, in dong tin dong icito iyeyo ni ibinongo gin ma igwoko kor pulu. Ceng ca-ni won loc oketo kor pulu i doge ni wek agony wanga ki cula. Ci kigonyo dyel, kicito kitiyo kwede ka wek enywal, mono nywal me namba acel. Nywal me namba aryo, dano owiny maber, nywal me namba aryo, kit awaco kede ni jami weng a ka ma icung iye i tekwaroni, kit ma pe iwinyo ki pwony i dye kalwu. Ee, ma minne peke, ma wonne pe, kiwaco iwinyo ki i badera, nongo larem tye. Nyako bene cito ka limo lareme, cito bedo gang laremegi, winyo pwony ma minne pwonye. Latinna, eni tye wun anyira e. Kadi laco mo dong miti dong omako ma i komi ma dong wacci ee kome mille tek tek, pe iye obut kidi. Tek ka iweko obuto kidi lum pap! Nywal peke. Kufulu co. Kufulu. Kufulu. Wan loc mito cene. Mito cene ne, nongo oketo kufulu i dog dek. No. Latin kato pe. Latin kato pe. So, oweko nywal i lok me buto i lum i Acholi, Acholi, nya Acholi pe kibuto kwede i lum. Nyako ma odongo i pwony pe kibuto kwede i lum. No. Aya, in idongo gang kipwonyi, latinna en dong ingeyo kume. Acholi cako pwonyo latin matidi ni pe imot gweno ki nero. Ka, ka, wek adok kong kuca, pien amito dong kubida akel dong obino ki kodi kwo mogo ma tye timme i kin nino-ni. Eyo, eyo. In ingeyo lakodi yub moni en ma kilwongo ni nyege nyege-ni, Eh. ma kiyubo yung i gire Jinja ki Kwekwe ki kaca. Eh. Yub eni pong me to ba. Mm. A Dano a ki i but Afrika mapapat, jo okene a wa ki woko. Gicito iye. Eh, ma pe wa botwa yung kumalo ki me Uganda ka eni, dano a mere gigwaro gicito kunu. Eni mere kicito mere wek waci gin eni bedo me en kite ki wa i camping ki nga nga gini. Nongo jami mere tye stage nga giyubo myel ka in imito cito gwoko nongo lawer mo tye ka performing ka ca lutekwaro gitye ka timo jami gi ka ca jo mogo Aya, kema gero bene nongo gitero, gitero atera di lum di lum ki kwe gi ego ni. Aya, waneno bene Aruu Falls be en jami ego ni bene gitime ma ca kene dano cito, yub bene time gicito gibedo ki lum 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 gi eni ni. Gwoko nyo eno en kitero kema i di lum gi li ego ki nga gi ni bene Won loc be pud bino ki kupule? Wang obino. En me nyege nyege ki arup pol Gang ko, gang ko. En i myel-li, nia, wun ka wucito ka myel-le, wun wucito wubibuto kunnu, wubuto gang ko. Won loc tye kenyo. Ineno? Won loc tye kenyo. Wang acwali. Ento i cik acwali wek awaci. Ingeyo yang con lok anongo cene tek. Amito waye kadi gin oto kadi gin akwo mito cene. Cik acwali waco kuman ka kibuto kidi i lum ka kibuto kidi i lum ca ma kitye ka buto kidi ni omyero laco ni okwany ciling kadi ciling miya acel. Ka ibuto ki nyako i lum myero ikwany ciling miya acel pe me keto peko pien peko ni eni en nyako aye obinongo pe in. Ka kibuto kidi i lum kikwany ciling miya acel nyo miya aryo Kiweko odong kenyo. Tek ki iweko won loci obino nongo cene picking cene ni wot kede in loko pe. Ok. Man ogonyo wun jo Aruu Falls. Eh. Myero inen ka icito inyege nyege i lum ka cani wek pe nyako, pe dako, pe nya pa ngate moni obed ki peko. Myero iwek ciling miya acel nyo miya aryo odong i lum ka ma in ibuto iye-ni. Eyo. Nyo mogo itero teng yo kit icito ibuto kwede, wek ciling miya aryo odong kenyo. Okay. Won loc tye wa kenyo. Kaka abipenyo in mere, pien ate penye. Eyo, peny. Ate penye calo lakwiya piny. Eh, keti gwoko nyo in ka ia ci wi opo wa wuu pe aketo cene ka ca. Ka peya icito ma pud itye cok within, Eh. idok icito i Won loc ayela pe, ento pe gibikele. Wek i a once won loc Now, a nyako ruk pa eleni in to kiket miya nyo miya aryo odong kenyo. Ka cen matino pe kadi alip abirre pien Loc imiyo ki latin nyani me pwonyo lum keny anyim dit. Ya dit tutwal. Ya ineno ka wanyero pe inongo ni cawa kene jami mukene leb ma watiyo kwede calo wegi loc en omiyo wanyero ento eni ni Lok matek tutwal, lok ma pire tek tutwal ka odok i lok me nywal. Waneno pol keny madwong pe gubedo pi lok me nywal ma nongo peke. Ca okene gwok ki yung bot laco, ca okene gwok ki yung bot dako. Ento pol kare mon aye deno can. En aye gitiko waco ki kit lin laco nongo peko tye i komi ni nongo dako en aye kibi kibibedo ka wai aa in gi gin mo pe ino. Abila pe gengo dako nywal, abila gengo laco. Ento nyako nongo lune i buto i lum namba acel. Me aryo, iworo kwo ma in ia kwede ki gangwu i kom jo madongo, pien dano ma gimaki ki laa weko in ibedo i wi lobo icenne titgi abic. Ok. Aya, ma nyuto ni Ka kit in ma itye aya, in ma itye nenowa ka kenyo, lok eni dong odoko odoko teko. Ingeyo wan mere waneno wacako wawaco ni oh ok nywal gwok nywal angadi gwoko nyo kitweyo atweya koni gwok igwaro icit bot lakwat ee kilego ento tyen madwong abicito mere i kom lapeny ma abipenyo in dong kede ma lukke ki i kom jo abic-ci anga-gi ni. Aneno tyen madwong wa i kanica ma onongo an ka abedo ka lega iye, ma tango madwong bene onongo time iye. Ka awaco tango, nongo atye ka waco eni nongo cen mogo ma nongo a mere i kom dano cako lok nyo gwok tipo wek pe dong alwok ni cen kong, tipo ma a cako loko i kom dano. Ci ca mukene nongo kitiyo kwede leb me cen, cen aye tye i kom ngati, ma kany i leb mono giwaco ni ngati tye possess ki demons. Ci ya dong ka gwok waneno kit yo me yubo cimwa ni wek obed ma dong pe winye, kombeddi eni-ni watye ka neno lok me gine. Kanica tyen madwong ata, inongo ni nongo dano ma nongo tye nicakke ena nongo dong cen obino i kome odonyo kilego onga gili ego ni inongo ca okene kilego pe ket kilego pe ket. Pien nongo mucoro pe gimiyo, pe Lakwat iculo kikome loan. ka inongo lakwat bene mada Lakwat tugi waco ni, Lakwat tugi wacce ni, In a idok gang, cikwa kica. Awinyo tyen madwong, cikwa kica ki bot ngati, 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 ngati ka ma eni, pien ka pe. Kany, mo gin ma a ki i dog lakwat. Now, wek dong ka adonyo atir ka penyo lapeny eni, anga gi eno dano abic-ci eno? I wi lobo, jo ma myero kiwor ma pire tek tye dano abic, ma dano ma kinywalo i dyekal pe woro jo-ni. Pol kare ngat ma kiworo En aye me acel bedo nerone, omin omin minne. En aye pol litino woro, pien ni wat mudok ki bot mego latin woro. Ento i kom jo abic-ci, jo ma miyo laa marac ma gengo nywal pa litino anyira, ma twero weko woro bedo pe, ci i anyim in ibedo ma ital me namba acel ki i dyekal pa woro bedo kwaru. Ka pe idongo ma iwore, bedo dani munywalo woro. Ka idongo ma pe iwore, Bedo kwaru munywalo meni. Bedo wayu. Bedo omin woru. Omin babani ka tye ka yete, ce inge ni yete-ni en pe obalo. Ento yet ma in itye ka yet ce ibalo ada, ibalo ada, gin ma ilamo pe tiyo. Tye lutino mukene ma gidonyo i lok ata pa ludito ma myero pe odony iye loko lok idoko mege. En aye kit ma kelle ki peko eno. Dok gin ma weko dano tye i lobo-ni lucan ki lulonyo a i kit ia kwede gang. Yenyo lonyo ki yenyo gum a kite in a kwede gang i nywaleni. En ye ludito gubed ka pwonyo ki tino kita con wan ki pwonyo wa ca ni wor nero, wor min woru, wor wayo, wayo bene in idongo kwede ni en ni babani, wayo babani omin woru en wayo ni Pe en neno tye step father dong we en en tye ki laa i komi ka ka igoye onyo iwaco leb mo marac i kome we ya latin omera ibinongo ya ibinongo ee oketi i wi lobo eno ibineno lim ma ji inongo ni ibineno anena i wangi kur iwinyo we nino ma en owaco ca mwaka ne ocito mapol nongo wii owilo Wi owile i lokke ca, ci gin i caa-ni nongo odwogo calo obedo calo kor pulu i nguti wa i cingi. Gin ma in itiyo weng kato ki yamo, gin ma in itiyo weng kato ki yamo. Ceng ca owaco ni, Lim ma dano nongo-ni in ibineno ki wangi, ento dong itero mwaka malac pe ingeyo ngo otimme. Bed dong mogo nongo dok iye okwe dong wutye ka bedo bene kacel, ento kor pulu tye i komi. Ca kene wa en bene onongo wiye pe po maber. Wiye dong owillo, ento nino ca ma kiloko gin jo-nu eno-ni myero pe gulok gin marac i komi. Nyek ma mani myero pe olok gin mo marac i komi, in bene pe ilok gin mo marac i kom nyek meni. Labolle, akonyo ki nyako mo, en lok ma an abedo ka lok eni. Nyako ca ogona cim, wee mzee, an atye ki peko, anywal ko, ci dong pe angeyo ryeko ango myero atim wek ebin bota. Ci nyan okwanyo owoto obino bota gang, ci acako penyo nyan, acako penyo nyan, wee en min oto, ento babane tye. I peny ma apenyo nyan-ni matut, nyan ocito ci ye lok acel, en lok ni aye okony nyan. Awacce in idongo ni Mamanigi pe gubedo ki lweny ki yet matego ki nyeke? Peny. Owacci, Aa ipenyo kakare. Ma gubedo ka lweny gin ki nyeke. Ci an bene abedo akonyo lweny-nyi ki tung bot maa. Awek kumeno we, we. Awacci ineno, an abedo ka penyi me niang kit kwer jami kit abino kwede i peko ma gengo nywal. In ka imito inywal, kwany wot idok ko bot babani. Ka idok bot babani, ci ket baba piny ni, 'Baba, an acito bot dano mo ma aloko i lakwed, ci waleyo kwede tam, owacci lweny ma nene an alwenyo i kom maa-ni en aye tye ka genga nywal-li. Pien minne oto, ento nyek minne-ni tye. Ineno? Ci dong openya, owacci, Ci ka acito aketo lok, kibiketo nyek maa-ni piny nining? Awacci, Kwany wot, cit itit ki babani, pe kigwok kelo lok bot dako-ni ma in pud itito lok bot babani. Babani kong olingo ki lok ki i gang kenyo. Babani okwany wot ocit i dyekal pa oje. Cito an jo pa oja an abino, an nene dakona ca obilwenyo ki nyau, ci latin onongo pud tidi, ci latin odonyo iye, ci dong man nyau laa doge dong ocito ononge, dong latin nywal ko. Ci an ma abino botwu ni amungo otta oko kong macalo nyau pe ongeyo, dok bene pe amito onge ni an ao botwu. Ci dong an amito wamoku kidwu nino ma wun wucito bota kuca ka gicito iket en piny wek kikony latinna-ni. Latin wek aya. Awecce wac ki babani kumeno, cito otito ki wonne. Wonne ogwaro cito pa oje, cito oloko ki jo pa oje ma dakone pe ngeyo. Ka ogwaro odwogo omoko nino be. Ci owaco ki dakone ma dong nino odinge ni, An onongo omero ngadi wa ci en obibino kany i ceng onyo. Ento pe otito lokke. Ci dong oneno dong ka joni dong gucoro lingum. Ci dong cwar dako dong anyaka-ni bene obedo tye. Cwar dako dong okelo lok, An alwongowu jo pa oja. Yang minne gulwenyo ki lamego ci. Man latin dong nywal pe. Latin odonyo okonyo min ci dong man gin omyero watim an tyen aketo lok en ma nyawu tye wa ki won acel min ota lok gin ango ma en emito wek ki miye mukene wek ka atit eni ka dok atit mukene ki i koma ci kite kiwaci kitungo dako ni oto lacek. Pe dong romo weyo wiye me cako jakke ni, In yam iwacce kumu tek kok gi ango? Pe dong romo lokke. Owaye kene ni, An dong ape ki lok mo. Aa, in atim, ka ce ada lweny ca aye dong oweko in tino tye kumeno, latinna, amito iciwilla gomci. Ee, ciwilla gomci ikella. Ee, ago ki laa i komi. Lok dong otugik bene kuman. Atim oa i kuca. Odugo bot cware, pien dong orii nywal ko. Owacci, En dong ecito iloko kuca, cwara watim ngo wek acinong yo anywal? Cware otuko wilo cabuk acel, otuko wilo cukari kilo pyerabicel-li, cware otuko wilo gomci, cac war tyen maro, wa ki latol gomci ciling alip miya aryo ki pyerabic kiketo iye. Nino ma kiciko ma gibidok i lok ma atimo gin jo gang gubino, atimo tingo jami ocako ci liwuk i kor nyek minne. Nyek minne otugi dango laa me iye weng i kom latinya-ni. Latinya-ni odugo dwe mukene ni ici. Ngolo laa ca pe ngolo laa. Ici king. Atimo oa obino ganga ma iye tye wai Konya muzee, nen dong atye ki ic-ce. An awacci, an ticca me konyo dano akonyi ber, in dong icito inywal. Nen. Ci oweko amiyo enoni macalo pwony bot dano ni nero kadi titidi laen, gwokke ki latin lanero ma meni cito gamo ki tuggi ni obi odong bote-ni. Peko tye iye. Ma in myero inge lokka ni imak maber. Latin ma ori ma in ikelo boti ni odong nyo okwan ki boti ni peko tye iye. Ber pi ber kit ento rac pi lweny i kin latinni gin kede. Racce kor latinni ci dwong wiye ki i gangi dong otum dong otum. Kadi olingo litik ce onini kiti kiti naka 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 ci oling dong otum. In ibidongo gin ma ocako timme i kwoni, ariya mogo madongo ma inongo timme i kwoni maraco. Eh, ci ka gicako kicako ngiyone me lubo kore, kinongo ni yang lutini gudongo, lutini yang gudongo ki latin lanerone ko, nyo ki dano mo mua pa neni a odongo. Wee eh, lweny i kingi-ni Latin i caa-ni nongo myero latin-ni pe ogud kome, ento latin-ni ogudo kom i caa-nu, ci dong olokke odugo dong laa marac kome. In latin laco pe icwero cwiny neru, in latin laco pe icwero cwiny wayu, pe icwero cwiny omin woru. Neno lam ma kombeddi dano lamo ki dano, kiwaco awaca ni, Akot ngo atim? Akot i wi lobo ni obed pe onen wa latin mo acel. Pien giwaco ka kilamo lucan ocan iwaco ka en elamo nywal peke ibideno can maber. Ineno ineno we twon ki gingi ni acwali nge ki gingi madit aye nywal. Akot ngo atim? Akot obed pe omak latin mo, pe omaka. Ka kilami bene ni akot tik nywalo lutino tik yiko, tik yiko, tik yiko, lutini ma ibinywali weng lyel. Ka igamo ii maber, ka inywalo kidule. Igamo ii maber, calo mo otime, onywalo lutino ma abic, ka lok ocako tuc, ka kiyubo ka dong ma abicel ocako bedo. Nen, rweny lutino abic. Nongo oa i nga ma in itimo ki gang i kom nyek meni. Nyek meni kono pe tye ni wang acwere aye okelo dako ba, jo okene pe kelo dako, ento aye bedo kene. Ento dako pa omeru ca, latinni myero owor dako pa omeru ca-ni, nyek minne. Iromo bedo ki dako acel keken, ento kiwor latin omeru, dako pa omeru ca. Kor nyari ci iyet dako pa omeru ca ni, Ngagi ki kit cilo me i komgi ni, Aa, dong onongo oloko. Ineno? Meno nyek mego. Dong nanen wi po i acakine, awacci ni, Ka itito, ci dong amito dong amok cadenne, pien dong ituko iyako en kodi gin ma onongo nanen an ka onongo awaco awaca ni alworo kodi ki waco, aa pien nanen dong ongo ngo, gwok kodi ni pien iwaco ni pien nanen onongo dong atito, wek awac Dano ca tye ka ye tye ka tute ki nywal-li mwaka 50 i wiye. Dano liye eno ni yang onongo en aye cung ki minne nyo background dake. Atero leb i kom minne. Ineno, in laming mo ata. Medde, nyek minne-ni onongo ocito ci nywal ki woko, ento mubino gang kenyo dong onongo nywal obedo peke. Onywal ki woko. Ma peya ityeko lokki ni, dano ka oto oko, ce in dong inongo ni lok pa nyek minne-ni tye. Kicito bot ajwaka, myero awac atir, ajwaka cito lwongo tiyo pa ngat oto-ni, pien tekwaro, myero awac tekwaro, kilwongo tiyo pa ngat oto-ni, bino ni a in akec, wan watye ka lwongi, a latin-ni eni dong do wi lobo lango do, yang yeta wun wuyete keni, Oweko latin wi olango, ci do ada mito ni eculi. In ilok gin mo wek latin-ni omi wek igonye. Tipo pe twero. Tipo wacci ka latinne mo tye we nyo lakware, wacci ngati tye ni tye. Wacce gony dyel abic mi ki okelo dok kwede gang. Pe gilaro. Wa kacel. Pe gilaro. Ineno we? Otimme i kom dano mo ma wabedo iye. Kingolo dyel abiro. Kingolo dyel abiro. Aya, amito tito lok wek dano oniang, pien wan otye i kit me Acholi, kakawa. Mono nongo adolo en ki kor story ca. Eyo. Now, An e kinyomo lamera, ci kimako nerogi i pak, ci kwara oniang ni nyare lim tye i ode. An ki kany aciko keny, kwara obino ni en ebino ka gamo lim pa nyare-ni wek ecikok ki lutino i buc gudo kany. An dong awaco ki kwaro i kwara, An dong keny dong odong nino adek keken, wabicito anyim. Ci dong ka akwanyo lim, lim kinyomo alip 13. Mo kare ca. Wa i pyeraboro wiye adek, kinyomo alip 13. Ci dong an wek ka kwara mito alip apar, ci awaco dong dong alip adek keken timo ngo? Meno twon cene. Ee, kwara pe odak, kwara oa laling ci ocito. Kare ma ocito, kiniga ma kwara oa kwede kany en ebino i lim pa nyare-ni, cito otimo attacking an-nu. Ayelle pi nongo kwo me cente, atiyo tic, atiyo biacara, acako dukan mapol ata. Yo peke. Gin otimme, nino mo acel, meno onongo atye ki loka Karuma, akwanyo kara ni kong an acinen kong lok koma. Ci gicako titta wa in yang mzee mo en obino ka lego lim ni ocikony otine. Penyo lim ci in ikwero do. Wiya otugi ringo awiya o kwara aye obi obino con. Wee ladit eni aye oketo laa i komi oweko in kadi ipur pur calo ipuro i wi gweng ipur cene aketo aketa ipur cene aketo aketa owaco ni myero in inen cene ki wangi nen anena pe okonyi jal apuro kit pur mo ma pe me tuko tuko ni ka jo ma ngeya kadi ma gitye ka neno calla giwaco ni nyero pur ka me pur. Ci kare ma dong kiwacci ka imito ni ibed aber, cit ilwong tipo pa kwaru. Kwaru oto, ilok kwede. Ka iloko kwede, ci icul gin ma in imito, ci ibibedo maber. Acito aketo nyet daa piny ki wod acel-li. Ci nyet daa-ni ojola, owaco ni, A eno ba, in ngadi, cit ikony okeyo. Okeyo tye ki koko e. Kwarone naka yang nen calo lok mo obedo tye. Ci ada an alwongo ajwaka obino, ajwaka ocako lwongo tiyo pa kwara ma nera tye. Tiyo pa kwara openya ni. Dee olo kumi oromo? Openya. Oh, direct mega Eh, meno. openyo me direct, wai dee olo kumi oromo? In naka yam wai itek do, idec pi cente. Eh. Dee olo kumi oromo? Laa rac, an aneno laa, laa rac. Laa kwara olama wacci Kit a an awaco ni amito mon-ni, ee, akwero pi lim, amito nyomi mon-ni, anyom nakanaka wa anaka. Jal, mon ena kimiyo ki dano-ni, an kimiya mon me nono, ma mari aye miya, kimiya gin angwen. Wow. Kimiya angwen acito kwede otwa bene kimiya wek abed i nyara kwanyo wot. Bed nyara kwanyo wot. Nyara kwanyo wot. Laa cani. Laa cani. Ayoko mon malo. Wa i cawa ni, i mwaka ni, kit ma in itye neno ni, awaco atye ki tyen 50 pi ye. Kuya, ineno ba, an dok aye pien ni An bene amiyo lutino adwong ya. Ineno? Ci kare ma anongo lamo dok olyet, tipo akwaro to gingola ni akwany dyel abiro. Wek kwany dyel abiro imi ki wode-ni odok kwede gang. Dyel me aborone neka acam, ami ki laa i komi. Agonyo dyegi abiro amiyo, atuki kwanyo dyel acel kineko kimiyo ocamo. Mwaka-ni eno-ni, atugi gudo pur aguda, anongo dul cente, acito awilo tekcina Kampala. Mwaka me aryo awilo cuma rego, mwaka me adek dong acako wilo dyangi. Meno gin ma laa otimo i kwona. Dok ocakke eno-ni mic ming ming anongo timme-ni tye calo cen i koma-ni dong ogik. Dong dako mo pe. Dong agik ki mon ma atye kwedgi ni. Ineno? So, wek acwalo luwota, laa tye gin mo marac, laa bot i dogwa pe kec. Ento ka ngat oloko ni ibinongo, oteri ki twon acena. Ma jo marac ma loyo weng lwor neru, lwor min woru, lwor wayu, lwor kwaru, lwor dani. Nyek meni. Nyek meni i kine. Ineno, amoko caden ca pa nyek mego ni ba, can obedo nyek, nyek mego ca onongo ce onywal ka mukene. Ci dong ma bino i paco eno ni, dong onongo tye ki latin mua kede ca-ni. Ai ka kenyo bene nen calo onongo tic mogo obedo tye ma gengo gwoko nyo nywal, nyo gwok en bene kodi laa acel ma in itye ka wacci en gwok oa kede obino kede mumiyo ogengo nywal. Ento ki i gang kenyo ka ma en tye iye-ni, Kiyeto nywale. Kiyeto dong gilanyo weng nywale. Mono Nywale loko ento dok i wii. otugi kobo akoba i kom latin anyeke. Loko dok i wii. Ineno? Co gubedo eni-ni. Lamego-ni tye ki cene, ogedo wa odi, owilo wa ngom, ento laco pe, lango gero litino pe, be pe dong engeyo be, dong bene jamine dong obilanye mere en ka ma en. Ineno wee, ka onongo nene en noa, ci onongo akonye o. Ento kode akidi ka ibikonye. Ento dong mwaka pyerabicel dong cok romo aroma ni. Ineno wee, ka kigonyo gony Ka kigonyi ki i peko ma in itye iye-ni, wang inywal latin mo acel. Ee, wang ma inywal latin mo acel, mwaka pyerabicel mon mukene pud nywal. Ineno? Wang ma inywal latin mo acel. Ee, wang ma inywal. Ee, so mwaka pyerabicel, ka igoyo ni an atye ki mwaka pyerabicel ca, pud bene anywal. Ci dako ko, mwaka pyerabicel ca-ni pingo pe onywal? Mon blocking nywalgi gin i komgi. Ki bene ka Rubanga ocweyo tongi nok, en aye ka io i mwaka moni, kareni giko, ci dong nongo enoni pe inywalo luu. Ento ka mwakani kadi pyerabiro ce pud kareni tye, in pud inywal. Ka dano ma tye ki mwaka pyeraboro ce karene pud tye, obinywal. Peny mere peny acel keken ni, in ineno kareni? Ce wacca ineno, tum. Ic king. Ki bene an aneno mapol jami ma timme i Acholi, wan Acholi watye ki romo. Tye jami matego madongo ma nongo otimme i kwo pa dano. Ka in igonyo romo, inongo ludito ma ngeyo agat maber. Ogato agato ki romo i yo maber inywalo romo. I nyim Lubanga kicako nyinge ni romo jami weng oweko nyinge romo ni. So ka in iwaci wan obineki eh yang lamo otimme, yang gin onyo otimme ci ngati dong kwone pe in dong ikwany balli. Kigato agat kite Wan ongeyo ni ka kigato gato liweng kitumo ki romo cut ic ceng apo cabit ca awaco awe kadi ngat otweyi wa bot ajwaka ni pe inywal kwany mito olweri bol piny lam dogi ni an abicito i ot yat pe abalo gin ma angate amito olweri in ibed lapina nyon olweri kit ci kal ibi o con kadi kitweyo tol oromo pyeri weng o mere latin bino ci wok ka maleng Atwec ca weng nying ticce pe. Mono dong olo to in onongo ke igamo ic. Nongo igamo do. Ento ka Ento dong pe man pa igamo ngati ma pe kulu ni. ogamo loo ni, eno ni kiromo tic ki romo pi pi ludito ma ngeyo agat madongo. Ka ka peny peny kwiya piny mo ba. Man en peny pa lakwiya piny ba. Gwok in onongo dong itye ka yelle tutwal i kit me nongo ic. In ingeyo ni tin-ni dong in ibigwaro ibicito ka rwatte ki laco, in dano konyo in nyako, in laco. Ingeyo ibicito ka rwatte i kit me nongo ic. Ka in ituro en oboko lweri-ni, ma bene ilamo ki dogi, inyono ka ia icito en ma dong icito kwede i ot buto-ni, gwok bene kelo gum mo? Pe kelo. Pien ni, ka ce in itye ki gin marac i kwoni me cito ka buto, buto obedo gin ma tye iye ki kofulu. Awacci ni wigi loc tye iye, jo ma keto kofulu tye. Laa bene kelo kofulu iye, wigi loc bene kelo kofulu ki kenyo. Ibinongo, ibinongo Ineno? Ci oweko kadi in iket ilam olweri iket kany ka icit ka buto ki dako-ni, in inywal ko. Ento pi kit, pi, pi an, kit an atye ki ngec kwede, omera mo aneno ki bote, ka oporo dako calo tin, gin ma timo aye, en cako ka oporo dako, neno ni dako-ni mato kwete, Ee, ka onongo in imato kwete, ci en cito wilo kwete nino ma in itye ki kareni. Ineno we? Cito wilo kwete ca, ci nongo giodo yat mo manonok kiluro ci gionyo i kwete-ni. Ci koni ca mo keto i dog kabuto wun wubedo ka mato wun kede. Aya, onyo ka peke, ci in imato kwete-ni in keni. Co remoni en nongo bukato ki i komi i kom dako-ni tye ka cito ki yat-ti. i kome. Co ka ocito onongo ciran moni tye ni tap, ciran onongo ni ineno ma eni tonge ko, eh, ariya tye oromo kom tonge ni. Remo ni eni obino ki yat ca ma i kome ni, to bino calo cabun, to ki walo cilo ni weng onyo cen, to, to weko tonge ni dong ka maleng ci prr, to ki muco. Ci ic cut. Meno style ma nongo omera ni timo. Eh, ci an akwanyo sample tic eno aneno ki botgi, oh, gin ka iporo dako, ka dako mo en pe mato kongo lu pe ginyutte yat, ento gin in icito iwilo yat ci ikelo i awal kwo, imato ki kwero ni rap, ni rap, ni rap, nyo ki nyuka, ci imato ki nyuka, kono tye in icito abuto ki nyanya, diki dok ibibuto kwede dok imato ki nyuka. Ka icito i buto, dong remo ma in obicito i kome-ni yat tye iye. Itye inene? Aya, kadi dako ma nariya tye i kome, cito ka gudo aguda col i, pien ni yat obucito calo cabun, gin obor kite yat owalo weng, ci gitongi ci gidongo ka maleng, mac i kome i wing. Ineno be? So, oweko gin ma kilwongo ni ladit dong nongo ladit. Lok me tekwaro. Ka tek kadi wa ki i kin gang, ludito myero obed ludito mucek ma ngeyo jami olu weng maber. Dano tye ka lok madwong i lain kakany ma miti pe wawek dano okwicikwici kakany. Aneno dano ma kilwongo nyinge ni Jimmy Komakech tye ka waco ni mega-ni tye muzuri sana ca mon ma wapenyo wawaco ni botwu kunu tye nining en owaco en tye maber. Ci dong en owaco bene ni, Ladit-ti, man lapil wi kaka man in. Ma in lapil wi kaka. Wapwoyo matek twatwal, Omera Jimmy. Ki dong bene. Kombeddi eni ni aneno ajok Gloria ma tye i Saudi Arabia tye ka waco ni Greetings to you all and thanks for the wonderful program. Wapwoyo matek Gloria. Wapwoyo. Eh, ok. Um, Jimmy bene tye ka waco ni ka latin awobi ma ma pe gikwero nino adek uh, onyo kwene pe obedo maber eni En oniko en oniko kolo luu Kelo luu. Kelo luu onongo myero oco ni kelo luu i kome kwene bedo nining ladit lokki kakany kany? Eyo, agamo eno oyot. Latin ka in inywalo ma obedo latin laco, ka dako pud tidi, Kilwongo dako ma cen i nget gang. En ngeyo dot adota keken. Kadi ka okonye, pe geyo cek. Cik acoli. Ka latin okonye, minne pe geyo ceke pien cik tye ni min latin pe omyero omak pyer latin i nge nino adek-ki, kwer me nino adek-ki. Tek ki min latin omako pyer latin, latin olalo. Oweko latin ka tye ka lwokone ma pud tidi, tekke itingo latin ma iilo malo itweny latin kite eni, ye latweny latin kite eni, latin twenyo ni aah, latin twenyo kuman myero inen ni nyime ocung ting, ce itwenyo latin nyime ber ber wa latin eni gin mo pe, tito dwoko i ot, cako dok i ot itit, ka kidwoko ni tin nongo pe latin gipyelo kenyo. Katone pe pi nino adek, min atin cako dotone ma pe ngo, pe gudo pyere. Ngat apar aye lwoko. Aya ka ngat apar aye olwoko pi nino adek mukene, ka kicako ngo, kicako kwanyo jami ma mitte pi cik acwele kitero ki min atin woko, kitero min atin atera i kulu, kitimo jami ma nongo mitte pi Cik acoli ki min atin-nu. Ai, tin atina, il latin malo, ineno nyime lang, tinni ni. Eh, no signal tye maber. Ah, i cawa-ni tekke in dong igwar latinni in itwenyo kite eni, kite eni. Latin laco ka tye ka twenye kite myero nyime ocungo matek. Eh. Ci waci latinni tye maber. Meno network opong bar wa weng. Weng, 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 ka abicel ki abicel. Ineno? So, Latin-nu myero ka ineno ka idit we, kadi idit calo in-ni, ka meni dong oto oko, ce in dong yang meni ogudi in itye lalur. Pi man pi nywal tek, pi nywal tek ma pe larre. Lamin mamani ka tye nyo me kaka moni ca, kibikwanyo lamin mamani eni kibikelo me kwero in, in ma idit-ti. In ibedo ki latin pan mo matidi, ci ityeko buto abuta i kabuto, ka imito konye, nongo kitye ka kweri ba lamin amani. Dekgi kuman kigweyo agweya ka iketo i dogi, gweyo agweya ka iketo i dogi in latin. Kadi icamo ma pe yenyi ento pi nino adek ibikanyo. Ento ka ibicito ka konye ki lac, in pe ikato ki i doggola litol ci wot. In ikato woko, ikato en ikato ni ijwano ajwaya ki kom ot, apaco apaca ki kom ot kite, paco apaca ki kom ot, apaco wang ma io i nge ot mupime ki doggola, ka dong ikato kite icako cito i coron. Ka ibidwogo ki i coron bene igono ki cen, ka ibino ipimo en nge ot-ti, Ka ibino icako paco apaca i kom ot, icako paco apaca i kom ot, ipaco apaca kit macalo ma in man in ot pe pe itye wot icap cap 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 kite ko, ibedo ka paco apaca i kom ot kite eni kite eni kite eni idok kwede kumaca ni ka icito idonyo i doggola ni lub calo ngat ma tye ka lakwo mo ma tye ka pace wek pe kinene so ibedo ka paco apaca ki kom ot mot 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 ci ka io i doggola ci ilub wa i ot ci icito iguto pi nino adek Mano nyek mene tye akweri. Ee, nyek mene lamin mamani ni dunyo kumi ka mukene weng nyo en be pe lwoki. Ee, ka wace lwoki dunyo kumi parte eni dok kany ki tyeni gi weng aye dunyo. Onyo ka peke kweri ki i ot ento ngat apart aye ki tingo in ibino ibedo i ngom kiti ka ki onyo pii kumi ki lwoki calo latin. Ki mito inywal we. Aah jal nywal pe yot. So. Mono kidwoko in i ot ka gicito gikweri pi nino adek. Ento mon aye gire. Ma giweko mon kikwero pi nino angwen, mon mere tye dong nino angwen kwer mon, ento dako kadi ka gimako cakke, kadi ka gimako pyere, peko peke iye. En nongo racce i wi lobo. Jami ma mito en ma gengo nywalo tye, gitye anyim, ci oweko en pe ki kwer peko-ni. Wan co watye ki peko aryo ma kelo lobo. Peko adek, peko acel ka ibedo ka yweko mon nyo ibedo ka loko mon, Ka calo kom kare tekki dekoni oa lipap, in dong ikelo mukene, bed ma cwinyi dong pe wacci loo odonyo. Pien dako ca ka oa lipap cako wacci amito nyeri obed laloo. Gin ma mon tye kombeddi tye ka timo enu, cito mere bot ajwaka, cito bot angagi, ticce me tino loo i komi. Myero ibed miti ma gino mo pe. Ci inongo weko pol co weng kombeddi nongo ka icito iwinyo ni an konya pe, kero peke bota jal. Kero pe. En oweko dwonge ci olungo wigi i kongo twal-li. Ineno we? En dong mere me reno wic. Me reno wic. Gubu pe, pien ni waloko mon, mon ocito oketo luwo, oketo luwo. In dong iwaco, ah, kono adok gang, dako ca bedo ayelo wiya, mito buto. Ento nongo gino pe. Mito imer wek dong icit dong ibed Eh, ger cito dong pol, an bedo dega ger, poto ayela apota, dong. adega ayela, poto apota, Eh. pum. Gino pe ki pi, ki i pali kany. Ineno? Ci oweko Meno peko i lokke weko mon ni tye ka kelo ki co loo me namba acel. Loo me namba aryo tye en i nywalle ka kimako pyeri. Loo me namba adek abila ma dano oweko abila oli weng. Yang acon ka iwoto i dog gang weng inongo kac tye, inongo abila tye. Eno aye ka bako dog, eno aye ka lamo gum ki lutino co. Pien gum ki lutino co ni en aye ka ma kilamo ni nywalo bed tye i paco, lutino koko nge. Tyen koko nge, gin arac wang ceng oter, gin arac wang ceng oter, ludito bako doggi ki gat agat i abila kenyo. So man wun wucako nindo acel wa i nino 350 wiye adi wa labongo ka mo ma wubako iye dogwu ki nying kwarowu muwekowu-ni. Wun mudong i lobo-ni, in itamo in ipe baya? Ena in iye ni tekwaro adek-ki, in ipe baya? In iye ipo ni ngat onywali tye, ngat man tye ki wang oone, ngat man tye ki dog katalane, in kateloni me namba acel lub tekwaroni, ka ma ngat onywalo in ki remo pa en oto ka kiyiko i dyekal do, in itye remone, omyero ilub lokke. An amito tito ki lwak, kwaro munywalo babana obino owaco i wiya, wai latinna, i lok eni ma aloko te kwaro-ni, ya ocakke wa ki bot kwara. Kwara owacci, Jami ma an atimo-ni, lokka ma aloko me tekwaro eni, amito odongi. Owaco i wiya, amito awac ki lwak onge. Laa. Owacci amito odongi, ma man ka i kakana, Ka acito, lok ma aloko me tekwaro from A to Z, kiwacci kwarana yang loko tekwaro kumeno. Macalo kwara aye ocoyo buk pa Lacet Okeci, kitiyo ki kwara. Ineno wee? So kwara onongo lalok tekwaro matek calo an komedi kit aloko tekwaro. An aloko tekwaro i kit mo keken dok angeyo kit acoli ngo weng in bene iniang. So, ci weko mega en pud iwacci laa dong wek laa obed agonya boti ci ka ladit omiyi gum mo ci binyute ci oweko en ineno wek an aloko tekwaro ni aloko ma olubo kor won obong tyen dyang oa luko ma malo pien ni owacci in ibitino lokka ma an awaco ni ah An awinyo bene ki nyango kuman wa kumeno ni ee wek aya dong icit. Ci dong abedo so long time ma pe angeyo gin ango ma romo time. Teke kikelo radio ABS en cut lok otugi bino rrr. Ineno? Obiminiwa dakika matitidi gwoko nyo seconds maromo 30 keken ci wan wabidugo i yamo kakany kun pe oa cit ka mo. Eni Lakwed TV watye ki yub me tekwaro tye-ni yub me lwit lwor kun nongo watye ka neno gin ma nongo lubbe ki lok me ngo ma nongo gengo nywal ki dong kiyubo nining ci nongo myero pe ia icit ka mo pien nongo pe wabor Myero wadug ki program mukene. Yes, pe wabor tutwal ki lulune. Ci eni wan wabidugo walulu tere ci wadugo ki program mukene. Ento kong pe a icit ka mo pi seconds 30 keken nongo wan wadugo. Ber tutwal wun ma wutye ka nenowa ki ka kenyo. Kit ma wawaco kwede, wan onongo pe luwot me cito ka mo. Wan pud wamito waywin doge i kit ma nongo wamiti i nino ma tye-ni. Wek wa ka wot watye, wuwot dok kong manok ka wadug daki i program mukene. Ci Ladit man gine eni dong angeyo ni pole bedo amiyo solution ne o kit omyero ki yub kede na neno abedo ka waco ne o ni nongo myero ki nen ni ki cito ki timo tic acoli ikomi myero inen ni ki timo tic acoli ikomi bene mukene abedo ka bolo labol pa kita nongo mukene gitimo kede o ma itito imiyo labol madwong tutwal. Dong, pi jo ma dong gwok koni giwacci, Aa, kobedi dong wan dong watye i larre dong, ee, dong jami ego-ni dong wan pe waromo timone. Ento bene nino anen an akelo boti lok ma nongo kun awacci, Um, aneno i kanica ma kiwacci ni, 'Dok bot ngati wek otimmi kica. Cit ibak dogi wek kitimmi kica. ma gidwoko in ki i kanica ba, wa idok bot ngati wek otimmi kica, ka ogonyi ci dong peko pe. Ento ka ni wan walego alega ki kaka eni wabelego kwer, eno ni aneno mutimme. Ibimiyo tam ango? Ma pud peya wagamo cim, pien atye tamo ni bene kong wagam nyig cim acel aryo adek mo gwaki. Ineno, lok me tekwaro tye lok mo matek ma pe larre. En nywal ma wan okoko-ni omyero oa ki i tekwaro. Ka ce nywal peke i tekwaro, ci nongo tekwaro eno bigiko. Co, kit ma yang con dini obino kwede i wi lobo, an atemo, an ingeyo an atemo neno jami mapol. Kit ma yang dini obino kwede i wi lobo, Dini kigoyo macalo yo, yo acel madit, ento yo-ni eni opokke o kuman, yo-ni eni opokke kuman, yo yo okato kit eni. Kit ma yo oa ocakke kwede, yo-ni ociko ki man, acel obino odonyo kuman, acel obino odonyo. Kiwacci dini oa i kom lutino pa ngat acel keken biyanga con. Lutino pa laco acel. Ci lutino pa laco acel-li, acel ocako dinine Cilam, acel ocako dinine nying a mege, en Protestant-ni, nying en Cemeci, en aye nying latin acel ma en obare ki dinine. Catholic obedo latin acel ma gubare, lutino pa laco-ni gin adek, lutino co. An akwano dini matutut, aneno kit ma kicako kwede, kit ma Ketoli ocako, Ketoli, Ketoli aye obedo ladit, ineno, Ketoli aye obedo ladit ka Protestant obare ka ce Cilam bene obare, Islam, gucako pokke gin lutino pa ngat laco acel-li. Ka gupokke, en aye dong ocito ci nyayo kit ker me, ngat man dong cako kit legane. society-ne me guro danne cako ci ki i lobo pa muno kunu kinongo ni lok eni ribo dano newe lok eni tye gin mo ma ribo dano weko dano bedo i gurup weko dano bedo kacel pien ni lokke kelo lok me ryeko ento ka dok ibedo ka neno moti inongo ni Rubanga omiyo cik adi i wi lobo bot dano? Rubanga omiyo o apar keken i got ma ocoyo cik me wi lobo apar. Ento kwano Baibul ma kiwaco ni Icaya, Temceo, Ejekiel, Jeremia, kor anga anga-gi-ni, Kiwaco ni meno luryeko madongo calo kit ma wan otito tekwaro-ni, luryeko madongo ma yam gubedo i kare pa lobo pa muno kwica, ma gubedo ka neno jami timme, timme, timme ci gunongo ni omyero kiket lok ma cengo jo ma bedo i wi lobogi obionong, ento pe kiwek wi lobo dong kumeno. Co Rubanga oyabo wang jo macon. Rubanga yanga con yabo wang dano. Kadi ikwano kur, itwero ngeyo gin moni me atima. Oweko Moses ocito onongo cik ma kicoyo i kom got, ento wange onongo neno ngeyo kwano, kun onongo pe okwano-ni. Ineno? Ci dano dong ocako medo meno dini i wi lobo, ocako meyo dini i wi lobo. Ka kimeyo dini i wi lobo, obedo gin ma ribo dano, ento pe obedo gin me tekwaro pa ngat mo ma ni eni mwa tekwarowa kur. Tekwaro pa joni ca ma ludongo, calo an kadi atye ka aloko leb Acholi, tekwaro pa Acholi-ni, Laloka mo pe romo wacci an alok, an aloko, alok tekwaro ma meggi. Ento dit wic ki pi in ka itye ki jami i cingi, eh, in imako wi lobo weng. Ma koni abitito lok kom atiko, lok ma ngat a tye ki jami i cinge oweko atiko mako wi lobo kany, omako gudo weng. Koni abiloko iye lok kom atiko en. En aye mono tye ki jami i cinge. Wan wa luwot ludok, kikeli bongo kimii, kikeli lela kimii, kikeli redio kimii, kikeli ooh pingo pe awiny lok anyeri? Itye nene? Gin mo ni peke. Ka kikonyi, kadi ka gibimiyi gin marac, ibigamo icito kwede ci nene anyim. En oweko wan wiwa tye ka wilo pi kwariwa, pi peke pa gin mogi. Ento kwaro tye ocung i dyekal eno in ilak ler ler kong iwoto kwede nining-ngi? Kwaro remo, remo caa-ni tye wa i komi, tiyo pa kwari, kwari kadi ocung wa i Kampala, teke in itye ka kato wacci eni man latinna. Ngeyo wacci eni latinna. Pien remo remo cito timo attacking ki lawote cut ci to ngeyo ni man latinna. Ento eh so dini an pe adeg dini an pe adeg dini dok pe adeg lok kom Yecu be angeyo ni Lubanga aye ocweyo wa an ento kit ma kitiyo kwede aye tye kato kom dano. Kombeddi-ni, lega ma kombeddi iwinyo an amoro kwedi, jok ma yam kilwongo ni lanebi-ni, en jo ma dong gitye ka timo ni atito lok-ki, gin aye gin ajwaki ma gilwongogi ni lanebi-ni, ma pol ajwaki-ni eni dwonge tye i lango. Ka wek waca lalega-ni tito lok ada, tito lok ada, pingo ka icit ka lega katoli pe kitito? Pe gitite pingo? Cit ka lega kwede ce mec en. Koy ci nen lace mony mo ka ocako tite, Yen gangu kit eni, yen gangu kit eni. Ki bene awaco pol I akare. Katolik ki nini charismatic dong tye. Gitito kodi lok kit eni. Ee. Gitito jami ma nongo tye ka time i diki. Ee, ca mukene gitito en dong kodi jami eni. En aye awacci ni jo mubare Eh, jo Yes, mubare en, en cal charismatic be jo mubare. Eh, jo mubare dong en Ki i kom branch. Katolik i kom. Eh, en branch ca-ni. En aye nongo gin jo ma gitye lanebi-ni. Pe giye cung i te Katoli. Jo ma giye, gitye dong ki spirit-ti, pe giye, en cako mege pi nongo cenene. Ineno we? En pe nongo ni ka society ca cene tye donyo i te kicaa mapat. So en dong tye ki yo ni myero ebare o wek en ecak ma mege wek cene bene odony i society ni. So Wek ka giil. ka kite tye wacne kwede ginne obedo mere gin me cene. Mm. Dini obedo gin me cene. Yecu ma yam otuco Baibul wek awacci. Yecu obedo ka tuco Baibul, ci nino mo acel jo mo gubino bote ni, Ladit, onyo in aye wajuk gin-ni wamini ni gin ango? Ci gimiyo cente ki Yecu, cal laceja nongo tye iye, cal lacija nyo kilwongo ni cajere. Ci dong Yecu owaco ni, Man eni cal anga tye iye-ni? Ni eni cal lacija. Ci Yecu owaco ni, Dwok jami pa Cejar bot Cejar. An pe amito. An amito pa Lubanga Wora, en aye an amito, en aye tiponi, en aye cwinyi, en aye an atye ka tic pire. Eni jami pa Cejar. Oweko an kadi abito bene i wi lobo-ni, wi lobo pe obucung i tyene. Mito wacci lok ada, wi lobo pe obucung i tyene pi lok kom cente. Wigi cente tye. Okay. Ci ja ni dong a mono koni wadonyo i topic okene Ojwang otimowa kica eh otimowa Caesar ki eno. otimowa So, kica dong pe wabidok i lok cal pa aceca. Caesar aye onongo tye i cen-ni. Eya. Ci oweko Eh. dini Eh. Baibul, ni Old Testament, Eh. Baibul komiti kiloko ki di. Eya. Wan jo otemo kwano ma akwano Old Testament, Baibul kome can giloko ki di. Kiloko ki kit pa dano me ma dong tye i dyer dyer ma kineno kitgi ci kibedo ka loko coc bene. Moni macon-ni gikwanyo manok kombeddi ka ineno mot kiweko lok me Baibul macon ocwic. Baibul macon onongo otito kit ma wan Acholi waa kwede dok otito nongo kit ma wan ocol wa cakke wan ocol ni kirwenyo liweng pien pe kimito wan oniang kwer ka ma wan oa iye. Ber tutwal. In ma itye woko ka kenyo, tim ber igo cim botwa gwok nyo ipeny lapeny ma megi ma tye gwok ki nino ma tye-ni, ci man kono bibino i kine ka dakika ma iromo goyo cim ma megi dong kubiti, wan watye ki yo ma waromo gamo ki cimmi kun nongo waromo winyo tam ma megi. In lapenyi kor tye nining ma lukke ki lok kom lok me nywal ma wan watye kwede i nino ma tye-ni? Ngo ma pol kare gengo nywal ki dong kiyubo nining? Pien ni en jami ma wabedo ka nene nino ma tye-ni aye eno. Namba cim ma megwa tye twolo, jero abiro abiro angwen, jero abic, jero acel, abicel, jero. Mono namba ma megwa ma nongo ka in igoyo iromo goyo i WhatsApp, iromo goyo i imo, iromo goyone i direct call ci wan bene wawinyo ki boti i nino ma tye-ni. Wan watye ka kuro cim ma megi ci cucut bene wabigamo lagam ma rwatte. Medde ni, Nen ni imedde ki keto lapeny ma megi. Aneno ca moni Gloria onyero matek lok apwoyo ma ladit ma Richard okalo mac okelo i ka eni-ni. Ki dong bene en omera Jimmy Komakec owaco ni Jal Diben, I once sent you some five recordings I made about Acholi history when Ouma Richard Okalo Mac narrated in ABS FM. Could you could he retell the the history again in Lakwed TV? Atamo ni ladit oloko bene history madwong. Abiloko bene i nge man. Obiloko bene. History i nge man. Ci bene pe ibed ki lworo mo keken. Kindly make a reschedule for him. Obitime enoni apwoye. Ki dong bene kaka eni aneno Herbert Bongomin tye ka wacci ni Great content, keep it up D'Ben. Wapwoyo matek tutwal Herbert Bongomin ma nongo tye nenowa ki i but piny mapapat. Congratulations man lok ma tye ka a ki bot Okello Isaac Dugal ma tye ka waco ni congratulations ladit. Ber wapwoyo. Pwoyo tutwal, wapwoyo. In gwok ma onongo pud itye ki coc ma mege ma pud peya wa a, tim ber ico wek ka pe inongo wanen kit yo mo me a ki kakany. Wabedo dong ka kol peke i kine ka dakika aryo keken, wan nongo wa a ki kakany. Ci man en aye tinni. Watamo ni mere kong ka ce gwoko nyo inen lapenyi mo tye ma in itye kwede i botwa ki nino ma tin-ni, ci wek nongo ipeny ladit-ti wek ladit ogam boti, ci en aye man watye iye en. I kine ka dakika aryo keken, wan wabiloro show eni ci dok wabikobo i mukene. Man en aye, eyo, en wabidok i lok me. History. Wamito cilo history pa jo pa tyeko. Eyo. Onongo myero wacil koc dong wacil lacen, wacilo pa tyeko kong. Eyo. Eyo, pwoyo matek. Alright, aneno jo mukene dong gucoyo acoya dong wa i WhatsApp kakany ma gicoyo ni ni hello Lakwed TV, wun wuri nining? Wan wapwoyo matek kekene dano eni dong onongo wiye owil pe dong ocoyo nyinge kakany ci atamo ni koni yo nge lacen bene ka ngat ma wiye opo ma ocoyo nyinge ci bikonyowa matek tutwal. Ki dong ka inen kol pe en kit ma wawaco ni wan ka wabi a manok ci wabidugo i yamo kun nongo wabiloko lok kom jami mogo ma okato. An apwoyo matek tutwal. Eyo, ka eni-ni atye ka neno jo mukene, ngat acel ma nyinge Jackson tye ka motowa amota dok tye ka waco ni en epwoyo lok ma wan watye ka lokone-ni. Ki aneno dako, lamego acel ma kilwongo nyinge ni Jacqueline tye ka waco ni en epwoyo tic ma megwa kun nongo Emaro kit ma ceng jwi an akelo kwede kadi lok ma pe ginyero iye nongo myero olo to, olo to kong kinyer bene. Ee, an apwoyo. Mono dong kit ma mega eno, anongo ni dano myero pe gubed ma nongo gutudo doggi oca weng ma nongo dong gwoko nyo inge ceng ca wa ka ibedo ka lingo twal dogi kwoko. Dogi kwoko. Cuki ki jwayo i lake dok. Kikome. Ya, ci apwoyo matek tutwal. Wan wabi a manok ci wadugo i kine ka dakika matitidi, kun nongo waneno ni cim mo obedo pe ma nyuto nongo dano, nongo dano yengo ki lok weng, nongo dong dano niango liweng ma ngat mo keken nongo tye wai ko eni dong gin apenya pe dong itito. Ci kekene dong wan onongo watamo ni eni pe kanica pien kanica aye pe kipenyo peny. Eyo, wan watamo ni eni Gi openy pien pe kanica. Eyo, eni gire ni romo bedo penyo peny pien kanica gire pe kipenyo peny. Ci dong kite onongo wape i kanica ni dano wek pe guniang ko. Ci wapwoyo matek kun nongo wawacci ni wan wabidwogo cokcok-ki kun nongo watye ka loko lok con. Man jami ma nongo otimme macon ma wabidwogo iye i kine ka dakika mo ma pe bor tutwal. An apwoyowu tutwal kacel ki ladit okalo mac kit ma ceng jwi owacci wamarowu tutwal dok wamedde. Eyo, apwoyo. Acholi pi gutte, myero wunge ni Acholi pi gutte. Acholi pi temme, myero wunge ni Acholi pi temme. Acholi pi gutte, myero wunge ni Acholi pi gutte. Acholi pi temme, myero wunge ni Acholi pi temme. Sending love to my motherland A beautiful place in Africa They love like a family But please don't step on our toes now We are the elephants Oh yes, I know we can Kariyoba, karichora.